Ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mass demonstration. Alhakkoo boyindi ne suwo kuuta. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. N naata doroŋ ka a fo ali ye, ɲiŋ mu breaking news le ti, meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake, aduŋ n lafita le moo wo moo ye a lamoyi. Ali si audio ɲiŋ janjaŋ puru meŋ bee si a lamoyi niŋ hakkiloo la, kana a lamoyi niŋ jusoo la. Ŋa moolu la diyaamoolu moyi le, special mennu ye a loŋ lawyer lelu mu, mennu be looriŋ Momodou Sabally la kuwo la. Bari siraa koyita le doroŋ Adama Barrow niŋ a la moolu, i lafita le ka Momodou Sabally ka a soroŋ. Because i ye a charge treason ne la, wo le mu i ka moo faalaalu charge meŋ na, wo moo meŋ ye coup d'État ke. So wo duŋ bankoo la luwaa to, lawyeelu be a saata kaŋ ɲaameŋ, wo le mu joojoo maŋ semboo soto ka i maarii bail. I ka muŋ ne ke, ka i samba le ka taa i sindi Mile 2, sanji 1, sanji 2, sanji 3, sanji 4, wo sanji 10, a diyaata itelu ye ɲaameŋ. N be meŋ fo la Gambie diŋolu ye, feeyaa banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Tilimbaliyaa be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A tuta atelu Gambie diŋolu mennu bulu, atelu be n na audio lamoyi la. Ŋa a fo le ko demonstration n be a ke la karoo tili 6, bari ŋa wo baayi le. N be a ke la karoo tili 5 le, luŋ meŋ na Sabally be taa kiitoo la. Because niŋ n maŋ funti wo luŋ, niŋ ntelu loota fo itelu kiitoo bota a la, on the 5th bota a la, i be Sabally samba la Mile 2 le, i be a soroŋ na le. Aduŋ wo koolaa niŋ ntelu naata funti ko n be taa demonstration o la, n na demonstration o nafaa te tara la a la. Biriŋ Kartong fo Koina, Gambie diŋ be daa wo daa, ɲiŋ mu breaking news le ti, n lafita ali si a janjaŋ. January karoo tili 5, wo luŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambie bankoo kaŋ, fondinkewolu ali bee ye pare, moolu niŋ Sabally be duŋ na Mile 2 le, wo Sabally te taa Mile 2, because baatarayaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ tilimbaliyaa, Gambiyankoolu niŋ ali siita, i succeed ye Momodou Sabally soroŋ, ali si a loŋ Adama ye meŋ fo UDP patiyo, a ye a tee le tacci. Too le be tara la UDP la, bari a munta kuŋo be feŋo la, kaŋ te a la. Ɲiŋ mu tilimbaliyaa le ti, ali bee ye a je le. Ali ye press conference o moyi le, Ousainou Darboe ye meŋ fo. N ko feeyaa banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bankoo bee kaŋ on the 5th January karoo tili 5, n be demonstration o ke la biriŋ Kartong fo Koina. Demonstration o, n be i dulaalu fo la le, ali be loo la daameŋ. N lafita le courthouse be faa la le tep. Mile 2 bundaa fanaŋ be faa la le tep. Niŋ i ye Momodou Sabally naati, a te duŋ na Mile 2. I ye a je tilimbaliyaa doo be jee, niŋ ali siita, ali ye ali ɲaa kaasi a la, a ka ke damage le ti bankoo ye, special fondinkewolu. Wara ɲiŋ mu breaking news le ti, n be meŋ fo la ali ye, atelu mennu be diaspora, ali be n lamoyi kaŋ, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, ali moolu maakoyi, ali moolu sponsor. Ŋa motoolu ɲiniŋ, motoolu, because n be suula la moto 300 ɲoŋ na le. Dukare fi sabilillahi, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, ali ali buloo bula ali kuŋ, ali ye kodoolu bondi, ŋa motoolu ɲiniŋ, ŋa moolu bondi naŋ bankoo bee kaŋ, puru i kana Momodou Sabally soroŋ. Adama Barrow niŋ a la moolu pareeta le ka Momodou Sabally soroŋ, aduŋ i ye a kacaa le, i pareeta le, a banta le fereŋ. Silaŋ on the 5th, niŋ ali maŋ wuli i be a soroŋ na le. Anduŋ balafaa ti jee, ɲiŋ PIU le mu, these monkeys in uniform. Mennu ye a loŋ ko, i ko niŋ tiyaa gaasoo lem, niŋ i ye a faa, ali a sika le a murundi i kaŋ. Hey, a futata daameŋ ne, you hit me, I hit you. You kick me, I kick you. I baloo ka i dimi ɲaameŋ, m baloo ka n dimi wo le ɲaama. So, ɲiŋ futata daameŋ, there is no compromise about it anymore. Moo bee te laa Mile 2. Balafaa ti jee, niŋ poliisi ye meŋ lipa, a lipa, niŋ a ye i busa kidi kuŋo la, dookuu si ke, i ye a lipa, i ye a kuŋo teyi. Nte le ŋa ɲiŋ fo de, a maŋ fo n fee. Ali si a safee a sete ko, niŋ ali naata, you can arrest me for it, niŋ ali lafita wo la. I mean, niŋ i ye i lipa kidi kuŋo la, a lipa dookuu la. If you hit me, I hit you back. A futata ɲiŋ joint ne to Gambia saayiŋ. Bari niŋ i ko ŋa luwaa be, ntolu ko, hey, I ka luwaa buuɲaa moo le ye meŋ ye a loŋ ko a moo. Hey, niŋ i ko i be faloo kaabaa la faliyaa ke la, i ko i ka taa loo faloo niŋ sareetoo ɲaato. I ka Kuraanoo le karaŋ a ye, wambe i ko i ka hadiisoo le taa. A be i damfula la i ye taa wo ye. Ɲinnu maŋ ke moo ti, i maŋ ke hadamadiŋo ti, i buka moo kaŋo moyi. I ka kaŋo meŋ moyi, ali n niŋ ŋa taa wo la waayi. Ali ŋa paree ɲiŋ na saayiŋ ɲoo ɲiiɲaata daameŋ ŋa benteŋo loo jee. Gambiyanoolu, ali bee ye paree. Moo wo moo ye a loŋ ko UDP nkoo le mu i ti, UDP fondinkewo le mu i ti, moo bee ye paree. Either i ye moolu saaba le bula unconditionally, a ye naa suwo kono, or UDP fondinkewo bee niŋ i ye taa kasoo to, moo bee te i laa jee. But niŋ wo be ke la fanaŋ, Gambia alikaali kana sii noo jee, seefu kana sii noo jee, governor kana sii noo jee. As long as saabali maŋ futa suwo kono, wolu fanaŋ bee be tara la i ɲaa la fo fanoo ye. Siinoo te ke la jee koteke. Niŋ a jarita feŋ wo feŋ na, a ye ke. But either tooɲaa le be sabati la, faniyaa ye faa. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا. Tooɲaa bi naa le, baasaroo bi taa le. Bari parewo keta meŋ wo meŋ na, saayiŋ m be paree la. So, once again, m be Gambia diŋo, moo wo moo ye a loŋ ko UDP fondinkewo le mu i ti, m be ali bee kumandi la. Anduŋ moo wo moo ye a loŋ ko sympathizer le mu i ti, ŋa moo bee kumandi. This Monday on the 5th, either Sabally come unconditionally go to his home to meet his family, or everybody go to jail. Ali niŋ ali baadiŋ Alamin Salam Sanyang, AKA Badu Mansa, m be a fo la ali, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fabakary Tombong Jatta loota jaŋ ne. A ko, i be Gambia ke la guerrilla, yes, i be guerrilla warfare, i be wo le wulindi la bankoo kaŋ against, puru ka m bondi Senegal bulu. So, wo, i ye a moyi duniyaa daa wo daa, guerrilla warfare, wo le buka loo ɲoo ye ka ɲoo busa kurupeɲoo la. Kili kesoo i ka wo le sika ka moolu faa. Fabakary Tombong Jatta ye wo fo jaŋ ne. Kuu maŋ bo jee, because why? I be suulariŋ Fabakary Tombong Jatta la, aniŋ a la APRC followers olu. Sol Badji naata le, ka bo naŋ Equatorial Guinea. I ko i ye a arrêté, i ye a samba kiitoo la, meŋ fota jee a maŋ tu moo ye kumpa to. I ye a bula a ye naa suwo kono. Fo bii, tuus wo naa dara kuma buka fo a kuwo to. Last week, Yaya Jammeh ye call ke from Equatorial Guinea. A ye kumakaŋo meŋ fo jee, ka a fo ko meŋ ko a bi naa le diyaa kuyaa nuŋ, moo te a stop noo la, a bi naa maloo. It is threatening to the nation. And it can instigate war or any other crime bankoo ɲiŋ kaŋ. Melu ye a saabu, kuma maŋ fo wo to kuwo to. Mansakundaa maŋ kuma fo jee. Because a ye a la moolu melu kumandi, melu ye, wolu mansakundaa si wolu diyaamundi noo a kuwo la. But nothing, kuu maŋ bo jee. But moolu si a walla a fo ko m be bankoo taa la le. Anduŋ m be bankoo taa buu diŋ na le. Whether a diyaata le wo, a maŋ diyaa le wo, m be bankoo taa la le. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo m be mansakundaa kuti taa la le. Waati wo waati, every political rally, moolu bee ka wo fo le. Ite tamina biya faŋo, ite ye wo fo nte ye ne more than three times, 2016. M be hola niŋ i be campaign o kono, niŋ i ɲininkaa i ka a fo n ye ŋa Gambia bee taa le. But Yaya Jammeh maŋ i arrest. I ye a loŋ meŋ, feŋ wo feŋ maŋ tara ke kaŋ, mansakundaa maŋ tara feŋ ke kaŋ ɲiŋ joŋto, niŋ a maŋ ke balafiriŋo ti aniŋ yandaa niŋ malubaliyaa niŋ kuulombaliyaa. Ali si ali hakkoo tu n ye, but this is the truth. Niŋ tooɲaa naata, a naata ɲaameŋ, i be a fo la wo le ɲaama. Honorable Momodou Sabally maŋ ɲiŋ deserve ka tara siiriŋ ɲiŋ joint to. So once again, UDP fondinkewolu, ŋa ali bee kumandi. Anduŋ moo wo moo be diaspora, i si a noo a waatoo bee la, fankoo bee la, i ye a time o soto. Ticketoo kuntu ŋa naa Gambia. A jarita a la le. Niŋ moo meŋ be faa la, i ye faa, Gambia la kuwo le mu. Meŋ si a noo, i ye a ɲaa soto, i ye a waatoo soto, i ye a kodoo soto. Ŋa moo bee kumandi wikoo. Anduŋ, Gambiyanoolu mennu be bankoo kaŋ foloo, niŋ meŋ maŋ, a maŋ ke ɲiŋ ti, moo bee te taa noo komo, moo bee maŋ taa noo jee. But ali be daa wo daa la niŋ, mennu be Kerewan ye funti Kerewan la governor la dulaa bari. Mansakonkonkoolu, Soomankoolu, Jaarankoolu ye taa jee. Bansankoolu ye taa jee la. Bari hani mennu ye a loŋ ko i be kuyi la saatoo le kono, meŋ ye a loŋ ko i ye seefoo la bundaa waliŋ. Seefoo te daameŋ to, i ye alikaaloo ye a waliŋ. Gambia bee, moo wo moo ye a loŋ ko UDP nkoo le mu i ti, i siŋo meŋ ye futandi noo Kombo, i be saatoo meŋ kono, alikaaloo le be jee, ali taa wo alikaali kundaa to, ali ye taa protest jee. Ka a yitandi niŋ moo saba le maŋ bula, wo alikaaloo faŋo te sii noo la wo luŋo. A fanaŋ be tara la a ɲaa la fo janniŋ moo saba le be bula la waati wo waati. Niŋ seefoo lemu the same. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kallankeo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata ɲiŋ ɲoo waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendi n keŋ na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, n be junube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲoo luŋo i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la, fo a si n niŋ i su junube kafaroo la. Kulloo junube, bankee junube, ŋa meŋ loŋ junube to maŋ a loŋ, ŋa a bara n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n ye, a si a ke n ye baraaji daa faariŋo ti. A si laajaŋ sonoyandi i ye, kisi niŋ neemoo dii i la, mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye, mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi jee, a ye i dundi a la arijannoo kono. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo la, kabiriŋ koyina fo kaato, n be a kara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafirinkee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sadam Sanyang, AKA Badiŋ Mansa, n be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Niŋ wo bota jee, n be n baadiŋ, my brothers and sisters, my Christian brothers and sisters, n be a fo la ali bee moomoo ye Merry Christmas. Ali la feetoo meŋ ali be a juura kaŋ, Alamaa ali ye a jamaa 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 ke ɲaato siimaayaa niŋ jaata kendeyaa kono, n be duwaa la ali fanalu ye wo la. Niŋ wo bota jee, ɲiŋ just update sutuŋ ne mu. Wo lemu ɲiŋ ti ko, meŋ be ke kaŋ n na bankoo kaŋ bii tiŋ, a maŋ tara moo ye kumpa la, as far as Honorable Momodou Sabally is concerned. Gambia mansakundaa ye faniyaa, ye wo le tabari tabari, i lafita puru ka a muwa la, anduŋ n te soŋ na a la. We are not going to allow it. Let Tamin Abiy knows that any leader who underrates the power of his people must be a crazy leader. A si wo loŋ jee. Maralilaa wo maralilaa, ite marata mennu la, niŋ ite lafita puru ka jutu wo le semboo la, ite ye ɲaabutoo le maata. N be kumandiroo ke la UDP fondinkewolu, a bee, a musulaa kelaa fondinkewo UDP. On the 5th, kuu fula. Either i ye Honorable Momodou Sabally bula unconditionally a ye naa suwo kono, wambaŋ UDP fondinkewo bee te laa kasoo to. Bari wo luŋo ɲanta ke la a la kiitiyo ti, i be a kumandi la jee. Anduŋ i pareeta puru ka a charge meŋ na, wo lemu treason. Anduŋ niŋ i ye a charge wo la, that is not bailable. I te a bail noo la, diyaakuyaa i be a samba la kasoo to. Mo Sabally maŋ ɲiŋ deserve ka taa kasoo to. Gambia fondinkewolu, n be moo bee kumandi la, especially UDP la youthsolu and the sympathizers. On the 5th, either unconditionally i ye a bula a ye naa suwo kono, or fondinkewolu bee te laa kasoo to Mile 2. Ɲiŋ Momodou Sabally kumakaŋo meŋ fo, it's a political language. A maŋ any kuma fo meŋ ye a loŋ ko a ye fitinoo le instigate. Niŋ ate lafita wo la, anduŋ i maŋ pare ka faniyaa faasaa, i lafita puru ka tooɲaa le faasaa. Rambo Jatta loota jaŋ ne. A ko, niŋ Yaya Jammeh naata jaŋ, moo wo moo ko i be wo arrest la, Gambia bee le be mala la. A ko moolu ye pare civil war kamma. Ɲiŋ ne jawuyaata ka tambi Momodou Sabally ye meŋ fo. I ye muŋ ne ke wo to? Zero. Because i be suulariŋ Rambo aniŋ a la APRC nkoolu la. Caahaanoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Atelu mennu ye a loŋ ko Europe kono la, biriŋ Angleterre, ka taa Sweden, German, Italy, Norway, Finland, No, ali a jiibee, ali diyaamu ɲoo ye, ali ye Gambia la ambassade kundaalu bayindi. Biriŋ Hong Kong, ka taa bula Indonesia, i ye a je le, n ko Gambia diŋo be daa wo daa. Ali be daa wo daa, Angola ɲolu baŋ, Guinée Bissau ɲolu, Sénégal ɲolu, Lomé ɲolu, Togo ɲolu, Gambia embassy be daa wo daa, hani a tara kansuloo le mu, a be buŋ kiliŋ ne kono, ali taa loo a la bundaa daa la. Ali ye kayitoolu safee doroŋ, ali ye tara social media, duniyaa ye ɲiŋ moo kuruŋolu la baara jawoolu je, i be meŋ ke kaŋ banku diŋolu la. Adama Barrow ye keloo le daamuta bankoo kamma, bari ka bo bii la ntelu fanaalu ye ntewo siti le, niŋ i be kele la le. Haa, moolu la bataa wo te ke la kenseŋo ti. Moolu la naafulu kasaaroo te ke la kenseŋo ti. Niŋ i ye APRC, former APRC nkoolu le nakindi faŋ na pour ka naa UDP nkoolu halaki koteke. For the past 22 years, n bota meŋ kono, i lafita bankoo moolu murundiloo le kono because of konnanteyaa niŋ haasidiyaa meŋ i ye a soto UDP niŋ Ousainou Darboe to. Ko i be naa ɲiŋ moolu le murundi la kono, ntelu ŋa naa continuer ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ victime ti koteke. 22 years ntelu la moolu yeloolu bonta. Ɲiŋ falindiroo meŋ i be kiitaa la, i be i faŋ safundi la, Ala te a koolaa saloo saŋ de. Ala te a koolaa lammaroo. Ala te a koolaa Lamin Dam Diba. Ala te a koolaa Alhaji Ousainou Darboe, Kemeseng Jammeh ɲolu. Ɲiŋ ne taata i laa kasoo la, i be mintoo le. I fayita moo. Wo le ɲanta loo la bii ka i sisoo konkoŋ Gambia. Bari a be wuleeriŋ waati meŋ moo ɲaamaa te jee, bari Gambiyankoo, karankewo ye i je ɲaamiŋ, a ka i la safee baarandi wo le ɲaama. Niŋ i ye a je bii Adama Barrow be feeyaa kaŋ Gambia diŋ la, m maŋ hani sanji 6 ke foloo. M bota ŋayiboo meŋ kono, Adama Barrow be murundi ka a kono la. Niŋ i ye a je a keta, m faŋo le ye a ke. Bari m be meŋ fo la ali ye, Gambia diŋolu, time-o siita le. M be moolu kumandi la, Badibu, atelu mennu ye a loŋ ali be diaspora, ali la moolu mennu be Badibu saatewolu kono, ali telefoŋolu taa bii faŋo de, ali ye a daamuta bii, because waatoo miŋ be jee a maŋ jamfa. Ali ye a jiibee Farafeɲe, ali be jee moolu mobilize la ɲaadii le Farafeɲe, moolu ye finti jee. Aniŋ Kerewan, i ye tara dulaalu to doroŋ mansakundaa la kordaalu bundaa daalu la. Moo niŋ moo be taa, moo kana UDP feŋ duŋ, ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti silaŋ. Ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti, aduŋ ŋa Gambia diŋ bee le kumandi, bere a fondinkee musu baŋ, a fondinkee kee baŋ. Moo bee finti, niŋ ali be finti la, ali dendika koyoolu duŋ, oo ali ye ali la regular dendikoolu duŋ, ali ye safeeroo ke baanalu bala, ali ye taa loo mansakundaa la bundaalu mennu be jee, police stationolu le mu baŋ, kumandaŋ kundaalu, ali ye taa loo bundaalu daa la, ɲoo neŋ, ali kana moo neŋ, ali kana moo la moto lapi, ali kana dimbaa mala sila kaŋ, no, moo niŋ bere kana taa, ali funti doo peaceful demonstration le mu ɲiŋ ti, mais because moo ye i la kordaa meŋ i ye a kanu, i faŋo buka i la wo kordaa taa ka a tiɲaa. Gambia diŋ, ali ye Gambia kanu le. Adama le ye n betray doroŋ, n'wo te Gambia ne mu n ŋa a miira, m be muru less than 5, 6 years, m be naa muru la kuu le kono, m bota meŋ kono nuŋ for the past 22 years. Waraŋ m be moolu bee daani la, mennu be Kiyaŋ, atelu le si atelu loŋ, ali telefonoolu taa, atelu mennu be diaspora Kiyaŋ. Ali ye moolu call Kiyaŋ, ali ye a jiibee saatee fula. Kiyaŋ bankoo bee be wo saatee fuloolu to. N ko, ali wuli janniŋ a be late la. Jaara, atelu mennu ye a loŋ ko ali be diaspora, ali moolu call Jaara bankoolu kaŋ, ali ye saateelu choose. No, ali ye sooma choose because sooma le be beteyaa la, Jaara bee beŋ sooma. Kiyankoolu mennu sutiyaata sooma la, wolu fanaalu bee taa sooma. I ye bo jee i ye taa Ɲaamina. Ɲaaminankoolu mennu be diaspora, ali ali la moolu call Ɲaamina. Ali ye a jiibee Ɲaamina saatee jumaa le moolu be beŋ na jee. Ali be ɲiŋ ne ke la doroŋ, ali ye tara social media. Ali moo dooyaata ɲaa wo ɲaa, a maŋ maata. Ali tara social media doroŋ, ali ye tara ɲiŋ moolu la kuriyaa yitandi kaŋ duniyaa la. Niŋ wo bota jee Fuladu. Fuladu, ali ye a jiibee, ali be Brikama Ba aniŋ Bansaŋ. Ali ye a jiibee moolu, ali ye funti, ali ye ali la moolu call. Atelu Fuladunkoolu mennu be Kombo kono baŋ, ali be diaspora, ali telefoŋo taa, ali diyaamu fondinkee bambandiŋolu ye mennu be Fuladuu kono la. I ye saatee fula choose. Moo kafoo ye beŋ jee, Bansaŋ police station to, oo Brikama Ba police station. Ali ye taa jee fandi tap. Moo kana i neŋ, moo kana i buŋ bere la, moo kana i la moto lapi, ali ye loo siloo kaŋ doroŋ, peaceful demonstration. Niŋ wolu bota jee, ali ye taa ŋa duŋ Fuladu. Basse, Tumanna, ka taa Kantora, Sandu, Wulli, Alitelu minnu be diaspora, ali telefoŋolu taa, ali diyaamu ali la moolu ye. Ɲiŋ mu fi sabilillahi le ti. Moo kana sii ka a fo ko moolu mennu be a ke kaŋ ŋa wolu lamoyi, hani de. Bankoo bee le be i faŋ sasi la fi sabilillah. Puru niŋ i maŋ a ke i faŋ ye, bari i diŋolu, i ye mennu wuluu, aniŋ i bi naa mennu wuluu la, puru i kana masiibo koloŋ meŋ be siŋ kaŋ, i diŋolu kana taa bula a kono. Because tilimbaliyaa niŋ a be naa kaŋ bankoo kaŋ, meŋ be ke la victimo ti sooma, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Bii, Mamadi Sabally taa le be fo kaŋ. Bari sooma, it may be me, it may be you. So, niŋ i ye wo loŋ jee doroŋ, hadamayaa to doroŋ, i ɲanta a loŋ na le i be meŋ ke la. Waraŋ m be ali bee kumandi la. Ali bee ye telefoŋolu taa, ŋa diyaamu. So, m be naa dulaalu fo la le, on the 5th, moolu be loo la daameŋ. Banjul Courthouse, Mile 2, jee, Westfield, ka naa Brikama le tundoolu la. M be naa jee fo la le moolu be beŋ na ɲaameŋ, aniŋ taarankoolu be ɲaameŋ. M be saayiŋ meŋ to motoolu be soto kaŋ ne. Bari bii, motoo meŋ sotota, a ye moto 14 sii le, moolu mennu ye promisoolu dii, i be motoolu mennu bondi la. Diasporankoolu hani bii m be suulariŋ deemaaroo la, atelu meŋ bee be forumoolu kono la. N ko ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Hani niŋ a be ke la moto kiliŋ ti, i fanaŋ ye duŋ a la. Gambiyankoo diaspora, ali ye a loŋ ntelu ka feŋ feŋ ɲiniŋ, n ka a samba Gambia le. Moolu ye bunjaŋ le loo jee, i la life saving, i ye wo le ke bunjaŋo to ka a loo. Bii, ali te bunjaŋ, ntelu jamaa be jee, mennu ye bunjaŋ loo, niŋ i ko i ye bunjaŋ loo koteke, a be jamaa le batandi la. Niŋ fitinoo wulita wo bankoo kaŋ, i la wo bunjaŋ wolu bee ka tiɲaa le. That means i la taamoo a keta habaa mansura. Nafaa maŋ tara a la because i la future saving, i la legacy a bee le tiɲaata. Waraŋ ka moto kiliŋ bondi puru ka kuntu wo ɲaato, a kummaayaata le. Waraŋ diasporankoolu, ali kana a ke diyaamu baa kenseŋo ti forumoo kono, a kaaɲanta. Silaŋ ali ali buloo bula ali la poosoolu kono, fi sabilillah. Because bankoo kaŋ meŋ wulita jee, a jawuyaata baake. Waraŋ ali ŋa kuntu a ɲaato, janniŋ a be leeti la. Waraŋ ŋa diasporankoo bee kumandi, moo wo moo niŋ i ye n na ɲiŋ audio lamoyi, ite meŋ be naa lamoyi la, m be ite le ma de. A ke Ala niŋ a la kiilaa ye, i buloo bula i la jifoo kono, i ye moto kiliŋ ɲiniŋ puru fi sabilillah. Baraajoo le mu, i si a soto duniyaa jaŋ, laakira siniŋ Ala si i joo a la, because ka i la bankoo kanu, a be liimaaniyaa le kono. Waraŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadiŋ maa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋ bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ n ka ɲiŋ UDP la ɲiŋ kee kendoolu niŋ ɲiŋ musu jatoolu mennu fo, ɲinnu ye i faŋ sacrifice le ka a je ko, hani a tara ntelu be faa la, bari n diŋolu ye bo bataa kono. Ali be siiriŋ, m bee ɲaa be yeleriŋ, m ɲaa be a la. I diŋolu ye meŋ kele, puru i diŋolu kana duŋ a kono, i ye meŋ kele, puru fisamanteyaa si soto bankoo kaŋ. M felenti, because of moo kiliŋ la kuŋ kiliŋ nafaa. Aniŋ banku diŋolu ye, atelu ye luwaa le taa ka a je ko ali ŋa luwaa buuɲaa. Atelu la luwaa buuɲaa ye ali nafaa muŋ ne la bii? Because ali niŋ moo be ɲoo la, a ka luwaa tiɲaa, aduŋ ate lafita meŋ na, wo ka ke. Atelu ka luwaa buuɲaa, ali lafita meŋ na, wo buka ke. Atelu la luwaa buuɲaa nafaa le. M be UDP-nkoolu le ma de, ali niŋ Adama Barrow. Ko, ntelu ŋa luwaa buuɲaa. Alhamdulillah, m be wo kaŋ. Adama, a ye luwaa muta a buloo kono, a be a use kaŋ a ye ate nafaa ɲaameŋ. Bari ate, a keta ate ye ɲaatotaa ti, UDP-nkoolu, a keta ntelu ye koomataa ti. Silaŋ na moolu mennu ye a loŋ m be jikiri la, i si ɲiŋ patiyo puusi noo ka taa ɲaato. Adama ye a ɲaa tiliŋ, a be arrest kaŋ. A lafita fanaŋ ka i soroŋ, ka wuliyaa niŋ faniyaa taa ka i lee la. Bari coup d'État maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. There is no coup. Janfaa le keta jee ka a dadaa moo kamma puru ka a soroŋ. Bari a ka kumakaŋolu mennu fo, i maŋ lafi wo, i ka wolu le moyi. Moolu mennu ka bula a nooma, i maŋ lafi wolu ye bula a nooma. Bari Mamadu Sabally mu NPP la headache le ti. Bari fondinkewolu lafita a la, aduŋ moolu be a nooma. Biriŋ ali ye a ke campaign manager ti, wo haasidiyaa niŋ wo konnanteyaa, a la campaign manager yaa. I ye a loŋ ko a be naa damage-o meŋ ke la NPP la, wo le ye a ke feere jawoolu laa a kamma puru ka a soroŋ. Mamadu Sabally be daameŋ bii, a la koridaa la kuwo maŋ a sii jee de. A maŋ wandi musu rape de. A maŋ wandi naafulu tiɲaa. A ye muŋ ne ye a samba jee? Because of ka loo ka tooɲaa faasaa, ka UDP la agenda push. Ali bee ye a je le. Video meŋ ye a ke Mamadu Sabally be detain bii. Atelu UDP kuwo le mu. UDP la kuwo le mu puru ka UDP push puru a ye ɲiŋ bankoo mara. A maŋ ke ko a be Saabali Kundaa kuwo le kacaa kaŋ. A maŋ ke ko a be a la faamili dimbaayaa kuwo le kacaa kaŋ. Bari bankoo la kuwo aniŋ UDP la kuwo, puru UDP si ɲiŋ bankoo taa noo ɲaameŋ. N be ali ɲininkaa la silaŋ, atelu ɲanta Momodou Sabally Jaw la mune la? Waraŋ m be meŋ fo la diaspora, niŋ ali ye n na ɲiŋ audioolu moyi, bii mu dimaasoo le ti, ali talifoŋolu taa, ali ye ɲoo call. New York jaŋ, ntelu la jaŋ moolu maŋ wuli foloo. Bari inshallah, niŋ i wulita, ntelu la UDP New York chapter la chairmanoo, m be i call la le puru ka diyaamu ɲoo ye. Ŋa a jiibee m be luŋ jumaa le muta la puru ŋa taa mass demonstrationoo la New York, United Nations. Aduŋ m be moo bee kumandi la, atelu mennu ye a loŋ ali be New York jaŋ, ali be New York la dandaŋolu la, ali naa kafu ntelu ma. Mennu be Washington area la, Maryland ɲolu, atelu ye taa State House, White House. N ka kumoo le fo ali ye, caahaanoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Bankoo be... Niŋ wo bota jee, m be diasporankoolu, ŋa ali bee kumandi. Gambia diaspora, atelu mennu be siiriŋ Gambia banta la. M be diyaamu la ali bee ye, ali ŋa wuli ŋa mass demonstrationolu wulindi, Gambia la embassy be duniyaa daa wo daa. Ɲiŋ mu kuu le ti silaŋ, a tambita Gambia diŋolu kaatuwolu doroŋ bulu. Niŋ ali be n na diyaamoo lamoyi le, atelu be banku wo banku kaŋ, ali demonstrationoo organize. Banku diŋolu, ali ali la dookuwolu bula, atelu mennu be diaspora, niŋ wo nte ali la banku, ali la taroo diaspora, a nafaa be dooyaa la baake, because ali be meŋ dookuu kaŋ bankoo kaŋ, Ala maŋ tanka la, niŋ fitinoo keta jee, a bee le be tiɲaa la, ali na taamoo be ke la zero. Diasporankoolu, ali n lamoyi de, m be diyaamu kaŋ atelu le ye de. Ntelu la demonstrationoo faŋ, moolu ɲanta a jiibee la, ŋa a bee ke luŋ kiliŋ ti. Ŋa a jiibee faŋ before on the 5th. Gambia diaspora ka bo biriŋ Africa, ka taa Asia, ka naa Europe, America. Gambia la consuloolu niŋ i la embassy be bankoolu daa wo daa, Gambia diŋolu, ali kafu ɲoo ma, ali ŋa finti. Ali ŋa finti large numbers. Ŋa finti ŋa taa demonstrationoo start ka kayitoolu safee ka ɲiŋ moo kuruŋolu yitandi duniyaa la. Kuriyaa niŋ nakaroo meŋ be laa kaŋ banku diŋolu kaŋ. N ko, ali be siiriŋ kuu daa la, niŋ ali ye a loŋ meŋ be ali waliŋ kaŋ, Gambia siyo bota le. Ŋa ali bee daani, diasporankoolu. Ali ŋa duŋ ɲoo kaŋ. Ali ŋa meetinŋolu kumandi, ŋa diyaamu ɲoo ye. Gambia la embassy be duniyaa daa wo daa, Gambia diŋolu biriŋ Senegal, Guinée Bissau, fo ka taa Angola ɲolu la, a bee Lomé ɲolu, Gambia diŋolu, ali funti, hani niŋ a tara moo fula le mu, ali taa loo embassy bundaa la, ali ye kayitoolu safee, ali ye a muta. Ali be meŋ ke la doroŋ, ali ye a kata doroŋ, ali ye tara social media. N ka kumoo le fo ali ye de. Adama Barrow ye keloo le declare niŋ Gambia diŋolu teema, mennu ye a sindi 2016. Aduŋ mennu ye ate la keloo lead, wo lelu mu ŋa mennu bayi 2016. Wolu naata julu joolu la, n maŋ lafi, nene buka lafi. Adama Barrow ye APRC-nkoolu murundi naŋ ne puru ka UDP-nkoolu ka i provoke, ka i intimidate, ka i harass, puru i la bankoo kaŋ ka i la baaroo ke i ye kenseŋo ti. Atelu ye a miira niŋ Adama Barrow succeedta, laakira siniŋ niŋ soloo sande si kiiti, soloo sande la saayaa keta haba'an mansuran. Fo niŋ Mansa Tallaa ye a joo arijannoo la, aduŋ wo be ke la le. Lammaroo, atelu UDP-nkoolu, niŋ Adama Barrow succeedta, daliiloo meŋ ye lammaroo faa, wo muruta naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, lammaroo maŋ a la ɲiiɲaa joo. Solo Kurumaŋ, Ibrahima Janko Ceesay, Fabakary Korie, Lamin Dam Dibba, Sene Peters, Singul Nyassi, Sarjo Kunjang Sanneh, Abu Karamba Kassamba ɲolu. Ali a make sure i bee ye luusi i la siiraŋolu la. Ali kana funti, ali taa loo moo ye tiloo koto la. Ali kana finti, ali ye ali la time waste moo ye koteke. Because niŋ i be loyal la bankoo ye, i ɲanta loyal la patiyo ye ne. Patiyo la loyaloo maŋ ke doroŋ ko niŋ beŋo be keeriŋ ne, i ye ite invite naŋ, wo tumoo le ite ɲanta i paree la, i ye naa sii siiraŋ baa kono la. Moolu be wuuri la i ma. Wo ɲanta daŋ na le. Muŋ ne be wo daŋ na? Ali wuli, ali ye patiyo dadaa. Because ali be siiriŋ wo siiraŋolu mennu kono la. Niŋ i ye a je ali ka sii jee, patiyo le be organizeriŋ. Niŋ i ye a je ali ka sii jee, moolu le be patiyo kono. Niŋ i ye a je ali ka sii jee, moolu le ka karitewo fayi ali ye. Niŋ ali siita, ali ye ali faŋ wara puru ka funti ka taa loo tilimbaliyaa ɲaato meŋ be laa kaŋ Momodou Sabally kaŋ. Ŋa Gambia diŋ bee kumandi biriŋ Kartong fo Koina. Karte fayiluŋo, meewoyaa karte fayiluŋo, ali bee ye sii suwo kono, moo kana funti ka taa kartewo fayi i ye. Ali i bula i bee ye busandi. Kansuloo, Niŋ ali maŋ i je ɲiŋ dulaa to Banjul on the 5th, Gambia diŋolu biriŋ Kartong fo Koina, mayor kansuloo karte fayiloo, UDP-nkoo, ali bee ye sii ali la suwolu kono, ali ye ali la haajoolu topoto, ali ye i bula NPP ye a bee win. Ɲiŋ bankoo silaŋ, m bee ŋa sii. Meŋ be ke la, a ye jurumoo be kuŋ kaŋ jee. Because tilimbaliyaa meŋ be ke la, ali ɲaa be a la. General Soli Badji, aniŋ Mayor Umpa Mendy, Major Umpa Mendy, biriŋ i bota naŋ Guinée Équatoriale, i futata Gambia airport to, i maŋ i sara faŋ, i ye i arrest, i taata i detain. Ali bee ye a je le TRRC, siiɲaa jelu le, Soli Badji too be fo la TRRC. Biriŋ naafulu kasaaroo to, hadamadiŋyaa ɲantoo tiɲaa to, moo buutee to, ka kafu, ka moolu order, ka moolu faa. Ɲiŋ bee fota Soli Badji kuŋo la. Soli Badji naata jaŋ aniŋ Umpa Mendy. I ye lookuŋ dandaŋ ne ke kasoo la. Muŋ ne keta? I taata kiitoo la. Joojoo ye i firindi ka a je ko i maŋ kuu ke. I maŋ i charge, i ye i bula, i funtita, i be ŋaaɲaa kaŋ bankoo kaŋ. Moo faa kaaɲi, Alhaji Kaaɲi. Alhaji Kaaɲi, November 11, fo i ka a fo a ye moo faa kaaɲi. Lieutenant Jibril Shea, ali bee ye a moyi le i ye muŋ ne fo. Biriŋ i ye ɲinnu faa, i be i baadee la kewo la janfoo kamma, ate siŋ janfata kaburoo ti. I ye muŋ ne fo, diyaamulaalu ko, moo faa kaaɲi ye a siŋ lelu kuntu pour que i fureelu baadee. Coya, mais OJ Jallow ɲaate. Wolu le ye, how to call it, jumaa, Baba Jobe. Ka a strangle, ka mani kayitoo bula a kaŋ na, lopitaanoo kono, ka a strangle fo ka a niyo tee, ka a kankaroo tee, paw. Wolu bee be taa kaŋ Gambia kono, freely. Mamadi Sabally la crime-oo keta muŋ ne ti? Ka a fo ko m be campaign koleŋo le wulindi la Adama Barrow kamma. Janniŋ i be a fo la mayoryaa karte fayoo, ŋa a boyindi. I ye wo kuntu jee, naafikoolu ye wo kumakaŋ, campaign koleŋo, i ye wo kuntu jee, i ye meŋ tu jee doroŋ, janniŋ mayoryaa karte fayoo teema, m be Adama Barrow bondi la. I ye wo video, i ye doo bee kuntu, ɲiŋ 19 second o, i ye wo bula jee. Aduŋ atelu UDP-nkoolu, Gambiyankoolu bee, ali bee ye full video lamoyi le. Bii, i ko i be wo charge kaŋ treason ne la. Treason mean moo meŋ ye a loŋ ko i suspect a ye moo le faa, or i suspect a ye coup d'état le ke. Silaŋ Mamadi Sabally be, i be a charge kaŋ wo le la. Ali ye lawyer moyi le, i ye meŋ fo, i ko kiiti luŋ likely i te soŋ na ka a bail. I be muŋ ne ke la, i be a samba la Mile 2 le. Bobu Keita la suspect rape. Sanji 2 a be Mile 2. Mamadi Sabally treason, bankoo doolu kaŋ faŋ treason niŋ moo jiltita la, i ka a faa le. Crime-o meŋ warata ko treason, fo moo faa de. Ali be siiriŋ, i be a laa kaŋ moo la tilimbaliyaa niŋ faniyaa kaŋ. Ali bee fanaŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa niŋ faniyaa niŋ wuliyaa lemu. Gambiyan diŋolu, silaŋ ne waatoo siita ka a yitandi Adama Barrow la ko ɲiŋ bankoo ntelu te muru la dictatorship kote ke. Because ɲiŋ bankoo maŋ ke Adama Barrow taa ti. Sidi Njie, moo fuuriŋ meŋ be ko Sidi Njie. Ɲiŋ moo halakiriŋ meŋ ye a loŋ ko na 2016 ɲiŋ ne loota ka dimbaa duŋ ɲiŋ bankoo la, Ala taa koolaa ECOWAS, pour ka ɲaa ka dimbaa faa Gambia. Niŋ wo te Gambia diŋolu dambi moo jamaa be kaburoo kono nuŋ because of ɲiŋ Sidi Njie. Biriŋ Sidi Njie ye a declare luŋ meŋ ko Adama Barrow te kalindi la Gambia, Gambia diŋ moo 50000 le borita ka bankoo bula. Wo boroo kono la doolu maŋ naa koteke. Because moolu ye accident soto siloo kaŋ ne, moolu faata wo siloo kaŋ ne. Bankudiŋolu funtita wo tili dantaŋ kono, moolu tarata halakiriŋ boodaalu to because of Sidi Njie. Wo Sidi Njie bii wo le be State House kono la, a be a run la, meŋ diyaata a be a ke la because of ate ye konnantiyaa niŋ haasidiyaa le soto UDP la. Patiyo meŋ ye a loŋ wo le ye Adama Barrow bondi naŋ, i ye karitewo fayi a ye, i ye a kaɲandi, i ye kampeeɲoo ke a ye, i ye kuwo bee ke a ye. Fo a tuta silaŋ tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ, a ye baataradiŋolu katandi a la, ka muru naŋ ka naa wo UDP diŋolu halaki. Billahi n kalita Mansoo la, n niyo be Mansoo meŋ bulu. On the 5th, UDP la kansuloolu, i la meyoolu, i la dipiteolu, Ali ɲaalu jiibee, ali ye korosi kafoo kono. Niŋ ali maŋ moo wo moo je, ali a mark, ali a make sure niŋ député le mu, next election, ali kana soŋ a ye loo, moo ye loo a fee. Hani nte faŋ, m be naa loo la a fee independent. Caahaanoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali la mayorolu fanaŋ, niŋ ali maŋ i je, less than 3 months le mu puru ŋa taa karte fayoo la. Karte fayiloo, ali sii ali la suwo kono. Ali kana karteo fayi mayor kiliŋ ye. Ali i bula i bee ye busandi. M maŋ a fo niŋ i taata missionoo la outside i maŋ tara jee. Bari on the 15th, mayor wo mayor, keyaamaŋ wo keyaamaŋ tara Gambia, i maŋ taa Banjul solidarity with Momodou Sabally, ali a make sure a ye luusi a la siiraŋo la. Niŋ a ye a loŋ NPP ye a bee taa. Who care? Enough is enough. January karoo tili 5, solidarity with Momodou Sabally. Ali la mayorolu baŋ, palaasoolu be mennu bulu bii baŋ, mennu be a ɲiniŋ na baŋ, ali la kansuloolu baŋ, niŋ moolu maŋ funti solidarity with Momodou Sabally, ali maŋ moo wo moo je Banjul Court House, karte fayoo, UDP diŋolu, ali baŋ, ali kana karteo fayi a ye. Ali kana karteo fayi a ye de. UDP la mayorolu bee, i la kansuloo, i la keyaamaanoolu. Niŋ on the 5th, moolu maŋ i je Banjul Court, to ka naa jee to solidarity with Momodou Sabally. UDP supportersolu, atelu mennu ka karteo fayi ɲiŋ moolu ye, ŋa ali daani, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Niŋ karte fayoo be ke la luŋ meŋ, ali bee ye sii ali la suwo kono, moo kana karteo fayi i ye. Ali bee ye bula, i bee ye boyi i la siiraŋolu, i bee ye boyi, i bee ye luusi a la. Adama Barrow ye bankoo bee control, m bee ŋa siisila, niŋ m be baluu la ŋa baluu, niŋ m be faa la m bee ye faa. Moolu, ɲiŋ te ke la de. Moolu mennu ka karteo fayi atelu ye, atelu mayorolu niŋ ɲiŋ kansuloolu, dipiteolu. M be atelu UDP-nkoolu le ma de. Patiyoo fele a be tiɲaa kaŋ. Patiyoo felenti, Adama Barrow lafita ɲiŋ patiyoo faa la. Fo ali ye a miira a ye meŋ fo a la campaign promise to, a te wo le ke kaŋ. Ka patiyoo faa, n ko doyi tarata Gambia le sanji 40, doyi. I ye muŋ ne nafaa? Patiyoo mu hadamadiŋolu le ti. Niŋ atelu ye pati wo pati moyi ko a ka kutu teŋ, hadamadiŋolu le be patiyoo ɲiŋ kooma. Niŋ hadamadiŋolu borita patiyoo la, patiyoo too le ka tara a la, bari a buka ke pati ti. Ali ɲanta ɲiŋ ne understand la jee. A maŋ ke niŋ a ye a je Adama Barrow ko ali ye m be ɲiŋ patiyoo faa la, a maŋ ke ko ali te wo fo la de. Bari doyi. Sidiya Jaata niŋ Halifa Sallah la patiyoo, sanji 40 be wo le kono bii. Ali a fo i ye muŋ ne ke noo, i ye muŋ ne soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ? Wo le be ali fanaalu waliŋ kaŋ, fo ali ye a loŋ baŋ, fo ali maŋ a loŋ baŋ. Mandinkoolu ye meŋ fo le mu, selemoolu. Selemoolu, niŋ i taata i nooma, i ka a daamuta koomankoolu la, polisi ɲee jamaa soto. Bari meŋ be ɲaato, meŋ ka selemoolu ɲewo ɲiŋ liidi, niŋ i ye wo foloo faa, meŋ bee be duuma kooma, a bee ka bori le. Momodou Sabally la case be teŋ de. Niŋ Adama Barrow succeed, Momodou Sabally soroŋ, moo wo moo be Momodou Sabally nooma, atelu ye a loŋ ne moo jelu le be backup la ka a koodi UDP la, ali ye wo loŋ ne baŋ? Ali be siiriŋ ɲiŋ moolu pareeta ka ɲiŋ patiyoo tee feeroo kono la. Ali ye conference call ke le, m bee ŋa ali je le, ali ye meŋ bee fo. Waraŋ silaŋ it's action time. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye, UDP la mayorolu, UDP la dipiteolu, i la kansuloolu, keyaamaanoolu, niŋ luŋ wo luŋ on the 5th of January, moolu taata Banjul Court, ali maŋ moo wo moo je jee, aduŋ a be bankoo kaŋ ne, a maŋ ke a taamata le, fo a be bankoo kaŋ, a maŋ soŋ naa la jee, ŋa ali daani, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, ali kana karteo fayi a ye. Ali a make sure a ye boyi a la siiraŋo la. M bee ŋa sii bankoo kaŋ, because i ka karteo fayi i ye, nafaa te a la. Niŋ i loyalta bankoo ye, i ɲanta loyal la patiyoo ye. Ka loyal patiyoo ye, a maŋ ke doroŋ ka dendi ka ɲiŋ maa duŋ. Niŋ Mama Jali be a fo la, ali a le fo n si a je, wo tumoo le moolu ka ite je. Bari niŋ meŋ naata patiyoo la kuwo la, patiyoo la tiɲaa, patiyoo la koomataa, moolu te ite je la, i be siiriŋ suwo kono. I ye i faŋ wara ka funti naŋ, ka naa loo tiloo koto la. Mennu be looriŋ tiloo koto, wolu le ye a ke ite be air conditionoo koto la. Wolu be wo patiyoo faasaa kaŋ puru ite ye continuer, i ye baluuɲaa ɲimmaa soto. Ite be siiriŋ, i ye i faŋ wara ka funti naŋ. Niŋ moo wo moo maŋ naa, ali kana karteo fayi. Ali a make sure i bee ye luusi i la siiraŋo la. Caahaanoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne saayiŋ. Niŋ ali sonta a la, a tuta ali bulu. Waraŋ m be meŋ fo la ali ye, especially ntelu mennu ye a loŋ m be diaspora, ali moolu bota tundoolu mennu la. Ali talifoŋolu taa, ali dammaŋ le, ŋa ɲoo loŋ ne m be saateelu mennu kaŋ, m be bankoolu mennu kaŋ. Ali ŋa talifoŋo taa ŋa diyaamu moolu ye n na bankoolu kaŋ. Niŋ ite bota Kiyaŋ ne, Kiyaŋkoo be daa wo daa, biriŋ Gambia baŋ fo diaspora. Ali talifoŋolu taa, ali moolu kooli suwolu kono. Ali ye a jiibee Kiyaŋ na saatee jumaa lelu, saatee baalu mennu ye a loŋ Kiyankoolu si beŋ noo jee. Ali ye i maakoyi motoolu to, i ye beŋ jee. Mennu be Jaara, ali ye a kata Jaara sooma. Moolu, ali ye a kata Jaara diŋolu mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la. Ali ye a kata, ali ye diyaamu ali la moolu ye, moolu i la kafoolu ye beŋ Jaara sooma. Badibu, ali ye a jiibee Farafeñe aniŋ Kerewan. Ali ye a make sure kafoolu ye beŋ noo ɲiŋ dulaa to. Moo dandaŋ te ɲiŋ ke noo la. Ali ɲaa be a la, ali be siiriŋ, Adama Barrow felenti aniŋ Sidi Njaye niŋ ɲiŋ moo kuruŋolu mennu be nakiriŋ a bala. I be naa ɲiŋ bankoo tiɲaa kaŋ, silaŋ naafuloo la tiɲaa wo, i ye wo yita ali la le maa teyi. Wo maŋ kaaɲaŋ silaŋ ali la ɲantoo. I be wo le fanaŋ taa kaŋ ka a buusa ali la. Ɲantoo meŋ ye a loŋ ko ali la moolu la yeloo le bonta puru ali ye wo soto. N ko feeyaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Baatarayaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, ali be siiriŋ, moolu mennu, bankoo meŋ ye a loŋ moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Ali be siiriŋ, moo dantandiŋ be ɲiŋ bankoo tiɲaa la. Ali ka a fo ɲoo ye ko ɲiŋ te ke noo la jaŋ, ali ŋa Ala muta. N ko, saajiyo niŋ a bataata a ka kendiroo ke le. Adama Barrow silaŋ a ye ali puusi le fo ali nakita maraajoo bala. Then ali muru a kaŋ. Ali muru a kaŋ de. Ɲiŋ ɲanta ke la mass demonstration o le ti meŋ be ke la on the 5th. Ka a je ko bankoo bee kaŋ, biriŋ Kartong fo Koina, saatee niŋ saatee baa, a police station olu be daamiŋ baa, a gofonoo kundaa le, Gambiyankoo ye taa loo a bee to. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti, moo niŋ UDP la dendikoo kana funti, moo niŋ UDP la naafoo kana funti. Niŋ ali be funti, ali dendi ka koyolu duŋ, ali ye kayitoo, safeeroolu ke kayitoo bala, Free Momodou Sabally. A ye tara bankoo bee kaŋ, bankoo la saatee baalu meŋ be ɲiŋ bankoo bee kaŋ. Jee Gambia diŋolu ye faa jee tep. N ka kumoo le fo ali ye de. Niŋ ali maŋ wuli, i be Momodou Sabally be a soroŋ na le. Niŋ i ye Momodou Sabally soroŋ, UDP, Adama Barrow ye life supporting machine, i ye wo le duŋ UDP la. N ka kumoo le fo, ali te faa la, bari ali te baluu la fanaŋ de. Ali n na kumoo ɲiŋ, ali a safee. Niŋ ali sonta Momodou Sabally, Adama Barrow niŋ Sidi Njaye niŋ moo kuruŋolu ye a soroŋ ko bala firiŋ niŋ wuliyaa kaŋ. N kalita Mansoo la, niyo be Mansoo meŋ bulu. UDP, Adama Barrow ye life saving machine, i ye wo le ke a la. Ali te baluu la, ali te faa la. Ali be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ali te baluu la, ali te faa la jee. Niŋ ali ye a miira ɲiŋ mu caahaanoo le ti, ali sii doroŋ. UDP la executive fondinkewolu mennu ye a loŋ, ali ye paree noo baake. N sako niŋ waati meŋ na Mama Jali be a fo la, ali ali ye fo n si a je. Moolu ka ali je le de. Bari n ka meŋ fo ali ye, saayiŋ ne moolu ɲanta ali je la. Because moolu mennu ye karitewo fayi ali ye, i be wo lelu intimidate kaŋ, i be wo lelu buutee kaŋ, i ka tear gasoo fayi wolu kaŋ, atelu be siiriŋ ali la buŋolu kono, wo ɲanta daŋ na le. N'o te ali bee be luusu la ali la siiraŋo la le. Because moolu te tara la atelu kaɲandi la. Ali niŋ ali la dimbaayaalu be baluu ɲaa kendoo kono. Mennu ka karitewo fayi ali ye, niŋ wolu kontonta i buka sii ma. Niŋ problemoo boyita UDP kaŋ, meŋ be ko ɲiŋ, moolu te ali je la. Atelu naata, atelu ɲanta, ali a fo moolu ye silaŋ baŋ. Niŋ ɲanta ali la loyalty loŋ na saayiŋ ne. A maŋ ke doroŋ ko niŋ ali suulata palaasoo la, moolu ɲanta atelu je la. Niŋ ali ye palaasoolu soto, ali be ali la moto ɲimmaalu borindi la, ali niŋ ali la kafutaani ɲimmandiŋolu be tii la. Niŋ kuu wulita patiyoo kaŋ meŋ be ko ɲiŋ, moolu buka ali je. Niŋ ali maŋ finti, ali la palaasoolu, n be a make sure la, ali bee luusa ali la palaasoolu la. Caahaanoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be Lawyer Lamin Dabo la kumoo moyi le. A ko, Momodou Sabally, i ye a charge treason ne la, treason. Wo le mu moo, i ka moo faalaalu charge meŋ na. Coup d'État fail, mennu ye coup d'État ke, fail te, ka i charge meŋ na. Momodou Sabally ye muŋ ne ke, a ye muŋ coup d'État le ke, a ye muŋ action le ke, meŋ keta moo faa ti? Sako i ko i be a charge la wo la. Sol Badji, Yaya Jammeh la Sol Badji, biriŋ a bota Guinée Équatoriale, a naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a arrest. Sol Badji ye tiɲaaroo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali bee ye commission moyi le, TRRC moyi le. Sol Badji ye naafulu tiɲaaroo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Sol Badji participate ta banku diŋ meŋ foota a niyo la. Biriŋ a naata jee, i ye muŋ ne ke? I ye Sol Badji arrest couple of weeks doroŋ. I taata kiitoo la, joojoo ye a firindi. I ko Sol Badji, i ye a firindi le. Sol Badji fele Gambia kono, a be ŋaaɲaa kaŋ jee. Three, Momodou Sabally ye muŋ ne ke? I felenti, instead of Soli Badji ɲolu ɲanta tara la kasoo le la bii, i ye daajikoo kuruyaa meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Soli Badji fele ye a ye kaŋ Gambia kono freely. Momodou Sabally ye muŋ ne ke? Ko because a maŋ soŋ kafu la Adama Barrow ma, NPP ma. Wo haasidiyaa niŋ wo konnanteyaa, i fele i be taa Momodou Sabally soroŋ na. UDP diŋolu, ali be siiriŋ, ali maŋ faa, ali joo maŋ duŋ, niŋ a keta, wallahi, ɲiŋ patiyo, hani ŋa n dahaa, nafaa te a la. Nafaa te a la, because n te kuu le ke noo la koteke, meŋ ye a loŋ ko n be succeed noo Adama Barrow bulu koteke. N ko, billahi, ɲaaduŋ doo be jee, siloo kaŋ ne ka a baŋ. N be meŋ fo la ali ye, mass demonstration le be ke la, diasporankoolu, ali ŋa diyaamoo kaaɲanta. 24/7 n be layinoo to diyaamoo la. N ko action waatoo le siita. Because niŋ n maŋ wuli ŋa n na buloo bula n na jifoolu kono, ŋa ɲiŋ demonstrationoo sponsor, n na diyaamoo, n na kuwo bee, a bee haba'an mansura, nafaa wo nafaa le te a la. Wo la ŋa ali bee kumandi. Niŋ moo wo moo lafita contribute la, n be suulariŋ motoo le la, aniŋ jiyo, moolu be jiyo mennu miŋ na. Because Momodou Sabally, UDP, Gambia diŋ kendoo bee ɲanta paree la le. Niŋ i be a dundi la Mile 2, moo bee ye duŋ jee. Bari i kana soŋ a ye duŋ Mile 2, because a maŋ kuu le ke meŋ ye a ke, a ye a deserve, a ɲanta duŋ na Mile 2 le. Ŋa a fo ali ye, ali niŋ moo be ɲoo la, Firawuna jusoo le be a la. Ali maŋ Adama Barrow loŋ. I ye a loŋ ali ye a muta toolewo le ti. Ali ye a miira ko a maŋ haaɲi. Ɲiŋ kewo jusoo meŋ be a la, jusu jawubaa. Aduŋ a ye meŋ fo ali ye, a maŋ i nukuŋ a ma, a ko ali ye ali la patiyo n be a tee la le. I ye a loŋ, niŋ a ko n be patiyo tee la, a te patiyo too buruka noo la de. Patiyo tee be ɲaameŋ, patiyo la moo kummaalu, niŋ a ye wolu soroŋ, patiyo la moo kummaalu, a ye wolu arrest. Moolu mennu be wolu kooma, i ka silaŋ ne, i ka i deyi le, i buka diyaamu. I ka bori politikoo la le. Wo le ka patiyo tee, because patiyo, niŋ i ye a moyi patiyo, hadamadiŋo le mu. Niŋ moolu te patiyo kooma, nafaa te a la, too doroŋ ne be a la. Wo la n be meŋ fo la ali ye, mass demonstration mu ɲiŋ ti, do or die. Bari n ka meŋ fo ali ye, niŋ ali maŋ wuli, ali ye kuntu Adama Barrow ɲaato, Momodou Sabally ye a kacaa le, pareeta le, a banta le fereŋ. I ye meŋ kacaa, Momodou Sabally, i be a samba la le, on the 5th, i be a soroŋ na le. Because treason, niŋ a taata court, i te soŋ na a bail la. Because luwaa to, i buka a bail. Joojoo te a bail, a te bailoo grant la. I be muŋ ne ke la, i be taa Mile 2 bundaa le yele la, Momodou Sabally ɲori jee. Momodou Sabally si tara jee sanji 1, a si tara jee sanji 2. Bob Keita la case jiibee. Wo duŋ mu rape case le ti. Sanji 2 Bob Keita be Mile 2. Ɲiŋ doo i ye moo meŋ charge treason, ko a ye moo faalaa la punishmentoo, coup d'État baayilaa la punishmentoo, i ye wo laa moo meŋ kaŋ. Atelu ye a loŋ wo be sanji jelu le ke la Mile 2? Wo kono faŋ i si a poison noo le, i ye a faa. UDP nkoolu, Allahu akbar. Ali la daalaalu mennu, ali ye i landi 1996, ali te i cika. 2016 daalaalu, ali wolu landi de. Ali la 1996 daalaalu, 2001 daalaalu, 2006 daalaalu, ali taa wolu siti, ali niŋ Yaya Jammeh keloo ke daalaalu mennu la, ali te i duŋ. Because ali niŋ moo be face kaŋ, wo le jawuyaata Yaya Jammeh ti. Ali audio lu janjaŋ, feeyaa banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Momodou Sabally, a be bula la le, wo bankoo bee duŋ Mile 2, bari a te duŋ na jee. Niŋ ali sonta a dunta jee, ali ŋa n foɲo politikoo la. It's over. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadiŋ maalom, Lamin Silla, Bronx, New York. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N be kamfaariŋ baake. Wallahi. Ka semboo jaayi moo kaŋ because of ntelu la luwaa buuɲaa. Niŋ i ye a je ɲiŋ tooroo bee be laa kaŋ UDP nkoolu kaŋ, feŋ te, ali luwaa buuɲaa, ali luwaa ke teŋ, ali luwaa ke, atelu niŋ moo be ɲoo la, wo maŋ keeyaa luwaa la. Anduŋ a ka meŋ ke, a ka succeed le. Ali be siiriŋ, patiyo meŋ be warariŋ ko UDP, Adama Barrow be feeyaa kaŋ ali la, ɲiŋ balafaa warata baake. Ala baraka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siniŋ samandaa fanaŋ n be naa update la le. Ala baraka baake. Adama Barrow le ŋaniyoo sunkaŋ na ka tambi Yaya Jammeh la. N be ali bee kumandi la mass demonstration o, January karoo tili 5, 7 o'clock, bankoo bee kaŋ, saatee ndiŋolu to, saatee baalu to, n lafita Gambia diŋ bee ye funti. Moolu ye funti Basse, moolu be funti la le Bansaŋ, moolu be funti la Soma, moolu be funti la Farafeɲi, moolu be funti la Kawuru, moolu be funti la Kerewan, moolu be funti la Brikama. Westfield lafita le jee faa fo motoolu kana tambi. Diaspora nkoolu mennu be Gambia, fi sabilillah. Ɲiŋ mu fi sabilillah le, jihadi fi sabilillah. Ŋa ali bee daani Ala, Ala niŋ a la kiilaa ye. Ali wuli ŋa ntewolu siti, Adama Barrow fele a pareeta ka taa Muhammad Sabally soroŋ, bala firiŋ kono, niidiyaa kono, tooɲandiroo kono, haasidiyaa kono, for no reason. Niŋ ali sonta a keta, ɲiŋ bankoo la demokaratiyaa faata le dak, dak, rest in peace. UDP, ali la kayiroo, ali ye a buŋ kidoo la, ali te kayiroo soto la Adama Barrow la mansakundaa kono koteke. A ye meŋ fo ali ye, a succeed le, a be ali la patiyo tee la, too be tara la ali la, bari sembe te tara la ali la, because i be ali la moolu dendi la le diyaakuyaa. Moo bee be sila la le fanaŋ ka i bori politikoo la, because moo te lafi la ka taa Mile Two. Ɲiŋ ne mu chance ti meŋ ye a loŋ ko ali si Adama Barrow block noo, niŋ ali ye a fail, ɲiŋ patiyo too le be tara la a la doroŋ, bari a te kutu la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Caahaanoo banta de. Ŋa a fo ali ye ne n ko UDP nkoolu, ali paree, ali niŋ Adama Barrow be kele la le. Ali kana n na kumoo doolu ye a muta n be kuma kuntaŋ le fo kaŋ. Because Sooneyaa Jawoo, a ka tiɲaaroo le ke. Ka luwaa batuŋ baa, a ka tiɲaaroo le ke. Niŋ i ye a je Adama Barrow be ɲiŋ tilimbaliyaa la kaŋ UDP nkoolu kaŋ bii, feŋ te fo waati waati, ali ŋa luwaa buuɲaa. Atelu be a fo la moolu ye, ali ŋa luwaa buuɲaa, ali niŋ meŋ be ɲoo la, wo maŋ keeyaa luwaa la, wo ye a muta ko luwaa mu a taa le ti, a ka a muta a buloo kono le, a ka a use fanaŋ a lafita a la ɲaameŋ, aduŋ a ka a nafaa le. Atelu la luwaa buuɲaa, a ye ali nafaa muŋ ne la? N be UDP nkoolu, n be atelu le ɲininkaa kaŋ. Ka luwaa buuɲaa ali niŋ Adama Barrow teema, a ye ali nafaa muŋ ne la? A ye ɲiŋ patiyo nafaa muŋ ne la? Adama Barrow la luwaa tiɲaa, a ye Adama Barrow nafaa le. Because a fele siiriŋ siiraŋo kaŋ, siiraŋo meŋ ye a loŋ ko ali la siiraŋo le mu, ali maŋ feŋ noo jee. A fele, wo maŋ kaaɲaŋ fanaŋ, ali ye muɲata a ye, ali sabarita a ye. Hani bii a be bula la ali la moolu nooma, a be i arrest kaŋ, a be i intimidate kaŋ, a be i provoke kaŋ. Ali bee, hani bii ali ŋa luwaa buuɲaa. Patiyo meŋ ye a loŋ moo miliyoŋ le be a kooma. Waraŋ n be meŋ fo la, atelu mennu be diaspora, n ko diyaamoo kaaɲanta de. Diyaamoo kaaɲanta, actionoo waatoo siita. N be diyaamu la ɲiŋ forumoo kono, moo meŋ be diaspora ɲiŋ forumoo kono, a siyaata baake. Ɲiŋ forumoo saayiŋ moo 600 le be jee. Bari ɲiŋ meŋ bee be diaspora, moo meŋ be ɲiŋ kono, ɲiŋ forumoo kono, a be diaspora. Tumandoo n be lafi la moo 200 sii la le. Ɲiŋ moo 200, hani ŋa a ke le moo wo moo ye moto kiliŋ, moto kiliŋ bondi, wo be ke la moto 200 le ti. Ali ali la kodoo, ali ŋa a dundi n na bankoo la kuwo to. Ali ŋa loo ŋa n na bankoo defend. Adama Barrow fele, a be bankoo diŋ kendoolu tiɲaa la. A pareeta ka bankoo diŋ kendoolu halaki. Ɲiŋ bankoo, moo miliyoŋ 2 be bankoo meŋ kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a la maraloo maŋ hani sanji 6 complete foloo. A fele a ye dictatorshipoo dundi bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ a jawuyaata baake. N be ali kumandi la ɲiŋ suutoo la. Moo wo moo niŋ i be diaspora, i lafita deemaaroo ke la, ali n na nomba contact. Ŋa ali daani fi sabilillahi. Ali wuli, ali ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Ali ali buloo bula ali la jifoolu kono. Moo wo moo ye moto kiliŋ taa, moto kiliŋ joonoo wo, moto fula wo, moto 10, hani niŋ i si moto 13 le ke noo. Ali wuli, ɲiŋ ɲanta ke la mass demonstrationolu ti bankoo bee kaŋ, ka a yita Adama Barrow la ko, billahi, Gambia te wuluu noo la dictatorship koteke. N be meŋ fo la ali ye ko n be a ke la on the 6th le, bari ŋa wo baayi le, demonstrationoo be ke la on the 5th. Because on the 5th, niŋ n maŋ funti, i be Mamadu Sabally be a soroŋ na le. Aduŋ niŋ i ye a dundi Mile Two, ntelu maŋ n na demonstrationoo ke, n na demonstrationoo nafaa te tara la a la. Waraŋ Gambiyankoolu, kafu doolu be loo la Mile Two le. Kafu doolu ye taa Banjul, doolu ye loo Westfield, doolu ye tara Brikama, bankoo bee kaŋ, Basse, Soma, Mansakonko, Kerewan, Farafenni. Ɲiŋ be ke la nation demonstrationoo le ti. Bari dulaa fula be jee, wolu be bambaŋ na baake. Mile Two bundaa la, aniŋ court bundaa la. N lafita le hadamadiŋ kana kuŋ jee. Motoolu, n be motoolu ɲiniŋ na le, hani a be ke la moto 300 le ti, meŋ be hadamadiŋolu naati la, niŋ meŋ faŋo si boosoo joo noo. UDP-nkoolu, Gambia diŋ kendoolu, ɲiŋ maŋ ke pati kuu ti. Niŋ meŋ be funti la, i kana i la pati kulooroo duŋ, i la tiisaati koyoo duŋ, wo ye i la regular dendikoo duŋ. Moo kana yellow, moo kana UDP tiisaati duŋ, moo kana UDP la bandeeri muta, moo kana UDP la kaapu duŋ. Ali tiisaati koyoolu dadaa, ali ye Mamadu Sabally la nataaloo ke a bala, Free Mamadu Sabally. UDP fondiŋ kewolu, ali tambi musoolu ɲaato, i bula ali nooma. N be diyaamoo meŋ ke la, doolu be a fo la le, bari ate be siiriŋ diaspora, a be ali ɲori kaŋ. Ali sii, ali kana funti. Ali ye a je le dictatorshipoo meŋ be naa kaŋ, niŋ i ye Mamadu Sabally dundi kasoo kono, ali maŋ wataa doo bayi. Ali la forumoolu kono, i be naa bula la ali nooma le, atelu mennu be diyaamu la WhatsApp groupoolu kono 24/7, i be naa ali bee arrest la le, i te ali bee fayi Mile 2. Ali be a loŋ ne Adama Barrow le ŋaniyo sunkanda ka tambi Yaya Jammeh la.